Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya baf báiyain, maa boinain, keén asó? Gom asó né? Mor bazi ókkol, onora só aziya Bangladecór refugee kemp ziyán niki Thenghali tent kemp tebor mazé furi giyói edinna. Te yíanor mazé uggúa bái, murubbi górgan baní no faredde, ar de cíte fella nái de, finíbolla hoor nái de, foinnuwa sóibolla mosolla nái de, yíanolla bóli kalma foijjé de musolman Rohingya baf báiyainottú Allar waste modot sá, onora video gán. Ruáingga añár feror fuain ók atte baf ók, feror fuddí sá foidda bazi. Ehón añárattú bazi beusil ói giyói. Górgan ó furi giyói bazi. Añára gura gara fuain loi beci duk fai bazi. Onoráre kissú buzáito saidde bazi. Añáráre kissú saájjo modot gorí faribá né Allar waste? Afsus, mor báiyain, hé bái, afsus. Aziya murubbi uwattu uggúa, nizor uggúa, zodi dhoóñr uggúa foicá fua tákito, ar bidecír mazé egana uti tákito, aziya video muúntu aiyóre Rohingya baf báiyainottú modot sá foittó né, mor báiyain. Ar refugee kemp ziyán niki Thenghalir mazé furi giyói. Tóile eçé beci báiyain gór bañdí faijjé de asé, façi loi faijjé de asé, mosolla loi faijjé de asé, foribolla Kuran Córif loi faijjé de asé, deccí faitilla loi faijjé de asé. Mogor bái murubbi ki no fare? Ekkán háibolla sóon edde loi no fare, ekkán lungi loi no fare, bazu nái de só bazi ókkol gaar mazé. Te onorattú kissú Allar waste modot sá, please, meherbani gorí onora ei murubbi uwar sai, ar hala uwar sai, onora ze zeddúr faro eddúr modot gorí buli acá gorí. Screen or nombor asé, dibar mazé onora modot. Mor bazi ókkol, hás gorí arekkán hotá hoói, zibá niki screen or nombor dekó, nombor ibár mazé zodi onora WhatsApp ó asé, imo ó asé, te onora zodi add gorí, zodi call mari, zodi murubbi ókkolore video call sai, zodi onora kissú modot goillé Allar waste sóab no óibo né, mor báiyain? Onora screen or nombor di di bolle ekka gorí Allar waste ar murubbi uwar loi de, ar hala uwar loi onora zugazug óibo buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.